Sufres de tensión cervical. Tu mandíbula suele estar dura y apretada. Junta ambas manos, aprieta ahí bien los dedos y soltando el aire por la boca, tira con todas las ganas con los codos, alargando hacia los laterales. No subas mucho, manténlo más o menos a la altura de los hombros. Realiza 4 o 5 respiraciones y cambia las manos. Otras 4 o 5. Verás cómo se relaja toda la zona de tus cervicales. Y si sufres de bruxismo, hazlo por la mañana y por la noche antes de irte a la cama y verás cómo se relaja toda la zona. Sígueme y encontrarás muchos más consejos para soltar esa tensión.